Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg uas zoo siab, hnub no rov los qhia txog kev cog nceb rau nej sawv daws. Hnub no no ces kuv yuav los tham txog kev ywg dej koj lub tsev nceb thiab koj cov hnab nceb na, koj yuav tau ywg dej li cas thiab nws koj cov nceb thiaj tuaj zoo, thiab lub sij hawm twg koj thiaj tsim nyog ywg na. Thiab tsis tas li ntawd, ib qho tseem ceeb tshaj yog uas ua ntej koj yuav ywg no ces koj tsum tau ua li qhov kuv qhia no tso koj mam ywg dej na. Vim hais tias yog koj tsis ua li no ces yuav dej yuav nkag tau mus rau koj lub hnab nceb, yuav ua rau koj cov nceb cov xiab nceb hauv lwj thiab tuag na. Ntawm no mus no ces kuv yuav los tham txog qhov thib ib. Ua ntej koj yuav ywg dej rau koj cov hnab nceb no ces koj yuav tau muab koj cov hnab nceb no kho li no tso na. Ib ces koj muab kho kom tiaj tiaj. Muaj tej lub hnab nceb mas nws xaub rau pem pob tw os, nws xaub rau pem ces lub niag ncauj hnab yas no nws tsa los saum no, ces koj yuav tau muab nws kho kom tiaj tiaj zoo zoo tso, vim tias koj ywg dej, dej thiaj tsis nkag mus rau hauv lub hnab nceb na yom. Qhov thib ob ces yog lub ncauj hnab yas nceb na, koj yuav tau muab nws tsa na yom, daim niag ntaub yas ntawd tsa los tom no na, li daim duab kuv tso ntawm no. Daim tom no no ces yog uas tsis tau tsa li os, nws tseem zoo ib yam li thaum koj tshem daim ntawv npog npog lawm, nws lub niag ncauj hnab no nws tseem quav rov qab li no na. Tiam sis qhov koj xav tau ces yuav tsum yog muab daim hnab yas no tsa li daim duab sab tom no, li daim duab tam sim no na, koj muab tsa li no lawm no ces thaum koj ywg dej no ces cov dej ntws saud los txog ntawm no ces dej poob rau hauv lawm xwb, vim tias muab lub hnab yas no nws tsa li no thaiv lawm ces dej tsis nkag mus rau hauv koj lub hnab nceb, ces thiaj tsis ua rau koj lub hnab nceb thiab cov nceb hauv lwj os. Ib qho txuas ntxiv yom, thaum uas koj ywg dej no ces koj saib raws lub caij lub nyoog na. Yog hais tias lub caij ntuj nag no ces koj txhob ywg os, lub caij ntuj nag ces koj ywg no ces koj yuav saib seb koj lub tsev nceb no qhuav los tsis qhuav tso koj mam ywg. Vim li thaum lub caij ntuj nag ntawd ces tej huab cua los nws yeej noo noo txias txias lawm, muaj muaj dej lawm, thiab tej av los ntub ntub lawm ces koj txhob ywg os. Yog koj ywg lub sij hawm ntawd ntxiv thiab no ces yuav ua rau koj cov nceb no lwj na. Yog lub caij ntuj qhua no ces koj yuav tau ywg dej pab. Yog koj tsis ywg dej pab ces nws qhuav qhuav ces cov nceb no tuaj tsis tau thiab nws tuaj tau los nws tuaj tau tej lub nceb qhuav qhuav na, tsis zoo nkauj yom, koj cov pem muag los lawv tsis tshua yuav. Uas ywg nceb ywg dej lauj no ces koj npaj lub thoob na, lub thoob ywg ywg dej ib yam li cov thoob ywg ywg zaub muaj ib tug kais ntev ntev li no na. Koj ywg kiag saum lub nrab qaum hnab nceb maj mam ywg ntawd lawm tod ces txhob ywg ze los sab tom lub ncauj tom no vim tias tsam nws ho lam nkag mus rau hauv lub hnab nceb. Lub sij hawm koj ywg theem thib ib saud ces koj saib seb cov dej no ntws lawm hauv nws puas muaj qhov tias dej yuav nkag tau mus rau hauv lub hnab nceb thiab. Tsis tas li ntawd los ib qho kev paub ntxiv, koj cov nceb uas koj nyuam qhuav qhib hau tshiab tshiab no ces koj txhob rawm ywg dej. Koj cia li ntawm ib hlis thiaj tso koj mam ywg dej. Yog hais tias koj ywg sai sai lub sij hawm no no ces vim tias cov xiab nceb no nws tseem nce tsis tau muaj zog txaus rau hauv lub hnab nceb, tej thaum tsam koj ua dej txeej rau ces yuav ua rau lub hnab nceb ntawd lwj na. Hais txog kev ywg dej rau koj lub tsev nceb thiab koj cov hnab nceb kuv yuav muab tham los tso tseg li no. Yog nej nyiam kuv daim video no thiab no ces ho kos like kos share phwm kom nej cov phooj ywg thiaj ho pom es lawv thiaj ho tau kawm na.